Estás quemando tu sofá. Va para YouTube. La fogata Magister, güey. La mejor fogata que han visto. Venga, a ver, ey, déjame. Aquí para acá, Giovanni. Vamos a hacer salto épico. A ver si no me chingo yo. A ver, tiro. No, yo estoy grabando. Cuando tienes que hacer, cuando tienes que nada que hacer el día, ¿cómo se dice? Ah, sí, ya. Feliz año nuevo y quemas tu sofá. Aquí que manda el sofá. Me envía por Bluetooth. Gordo, no te haces nada, hombre. Me caí. No, quítense ahí. Gordo, quítense ahí. Que no acerque mucho. Brian, de fogatita a fogatota. ¿Qué hubo? Nosotros batallando. Ay, sí. Préndele. Fernando, quítate de ahí, gordo. Ahí ya va bajando, ¿verdad? ¿Quién? Pinche gacho. Canta pinche chinche, ardió de voz. Canta chinche. Es que yo tengo la sed de que siempre le hablo. Pues yo digo que sí, pero no sé quién es esa chica. Yo sí, bueno, pues ya, bueno. ¿Tú? Yo No te puedo dejar, dijo tu papá que si no que me quiera. me voy a quedar con todos ellos. No. No, yo no sé bailar, mamá. Si me meto a jugar Play. Si me meto a jugar Play. Te lo va a jugar play que ya se vaya a dormir. ¿Sí puedo jugar Play? Para decirle a tu papá que te vas a quedar ahí. ¿Pero hay baños? No hay baño. Pasa al baño. Paso. Vas a ir al baile. Regresamos porque Giovanni la daba del baño. No, está bien fuerte. O sea que